Bee Timor-Leste Empresa Públika, BTLP, asina kontratu ho kompañia Selizo Star Unipessoal LDA ho Twins Two Unipessoal LDA hodi halo konstrusaun bee moos iha Laclubar. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha edifísiu BTLP, Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023. Prezidente BTLP, Carlos Peloi dos Santos hatete, asina kontratu ho parseiru implementadór rua ne'e atu halo kanalizasaun bee moos no instala tanke rezervatóriu sira iha kapitál postu Laclubar nian. Ita akompaña, ohin ita asina kontratu ho ita-nia parseiru implementadór rua para atu halo kanalizasaun bee moos no instala mós tanke rezervatóriu sira iha kapitál postu Laclubar nian. Entaun, ohin ita asina ona kontratu sira, espera semana ida ka rua sira mobiliza sira-nia ekipa sira bele tun para halo servisu. Durasaun tempu? Iha projetu rua, ida sei implementa, ida kanalizasaun ita sei halo kuaze fulan neen nia laran. Ida instalasaun tanke liña ne'e, ou tanke rezervatóriu, sei halo ba durasaun fulan haat nia laran. Orsamentu? Rua ne'e hamutuk kuaze 656 mil e tal. I sei kobre, la'ós de'it ita fornese bee komunidade sira iha parte Laclubar vila, maibé mós ba instituisaun sira, hanesan eskola, sede suku, kapela, sentru saúde, mós sede. Iha sorin seluk, administradór postu Laclubar, Francisco M. Soares, informa, durante tinan naruk nia laran, komunidade postu administrativu Laclubar preokupa tebes ho bee moos. Asina kontratu, asina akordu ida kompañia sira-ne'e atu konstrui bee moos iha postu administrativu Laclubar. Tanba durante tinan naruk nia laran, komunidade sira preokupa ho bee moos ba sira. Tanba ne'e maka ami-nia finalidade maka asina kontratu ho kompañia atu oinsá ba konstrusaun ba bee moos. I ida-ne'e tinan naruk hahú iha 2000 to'o mai agora. Bee moos ita kuaze ita la hatete dehan uza hela, maibé uza tuir de'it, maibé iha, maibé ida loloos ne'ebé Estadu atu konstrui, atu dada ba komunidade sira, primeira vez ne'ebé ohin akontese iha. Tanba ne'e kompañia rua ne'ebé bá la hetan autorizasaun, asina kontratu, ita hein karik, ne'ebé ba halo konstrusaun, ne'e benefísiu ne'e ba komunidade, benefísiu ba aldeia. I tuirmai, hakarak agradesimentu ba iha ita-nia governu, tanba ho ninia mandatu, bele halo asina kontratu, husi bee moos ida-ne'e ho kompañia sira para bele dada bee moos ba komunidade. Karik na'in-rua sei benefisia ba projetu? Ami totál komunidade ka populasaun iha postu administrativu Laclubar totál 17 mil. Maibé tanba sira namkari hotu, maibé ida-ne'e, fornese ida-ne'e ba iha sentru postu Laclubar, entaun ida ba iha parókia, iha eskola sekundária, eskola EBC, iha tan klínika, ospitál sira, entaun hotu ne'e benefísiu ba iha hotu. Mas durante ne'e asesu bee husi sistema? Durante ne'e bee sira asesu, suku-suku ne'e iha, maibé iha kapitál postu ne'e seidauk. Foin mak Estadu hanoin atu asina kontratu ho kompañia sira. Tanba ne'e, administradór Laclubar hato'o agradese ba oitavu governu, tanba iha sira-nia mandatu bele asina ona kontratu liuhusi BTLP ho kompañia sira para bele dada bee moos ba komunidade Laclubar. Enkuantu totál uma-kain iha postu administrativu Laclubar daudaun ne'e hamutuk 292, ho totál populasaun hamutuk 1752. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.